Willkommen zurück zu Life is Strange 2 Episode 3 Wastelands. Wir sind nun verabredet mit Daniel und ich bin sehr, sehr gespannt. Wir gehen zum ersten Mal zum See, um zu trainieren. Ich hoffe, wir werden nicht entdeckt. Und selbst wenn, glaube ich, dass wir ganz, ganz gut zusammenhalten hier untereinander. Ich hoffe es zumindest. Im letzten Part haben wir auch ganz, ganz gut die Beziehungen miteinander untereinander gestärkt, weil wir mit der einen oder anderen Person geredet haben. Und heute bin ich gespannt, wie das so wird, hier am Fluss, wie gesagt, wo wir endlich mal wieder mit Daniel trainieren, nach wirklich langer, langer Zeit. Ich denke mal, wir sind jetzt auch gleich schon da. Ja. Ja. Aber kannst du es nicht ohne deine Kraft? Oh, ja. Ich kann es besser mit meinem eigenen Stills jetzt. Next Level. Onward. Ready to rumble? I am so ready. Let's start with our Team Howl. Au! T.S. Lobos. Au! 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 Yeah, we still sound okay. Now, let's do this. Come on. Hold up. Too many people over there. Let's hit the other side. Okay, ja, das ist natürlich sehr, sehr klug. So, Leute, aber diese Stelle ist mir natürlich gleich mal bekannt vorgekommen. Denn hier sollte irgendwo was rumliegen. Ja, ein weiteres Fossil. Und natürlich wieder die Life is Strange Musik im Hintergrund. Richtig geil. So, die schauen wir uns natürlich auch gleich mal an. Nämlich, da ist es auch schon. Wir können das gar nicht ausrüsten. Ah, okay, das ist also so ein Gegenstand. All right. Und dann denke ich mal, können wir jetzt erstmal länger nichts tun. Und, also ich meine, zu finden haben, tun tun wir ja sowieso. Also wir machen sowieso echt viel. So. Das wäre krass. Anscheinend ist das kein Problem mehr für ihn. Ich denke mal, er hat mehr oder weniger privat immer ein bisschen was gemacht. Boah, krass, wie stark er ist mittlerweile. Das war jetzt echt nicht so geil, seine Aktion. Aber hey. So, da war wieder ein Waschbär. Wir fangen mal mit was Kleinem an, würde ich sagen. Und deswegen... ...finieren wir die Kontrolle. Über die Steine. Ach, alle. Wunderschön. Mit der Range hat er mittlerweile also auch überhaupt kein Problem mehr. Das ist auf jeden Fall super. Und mich freut's auch. Ja. Auf jeden Fall. Okay, ich würde sagen, als nächstes, ich denke mal... Ah. Wir können ja verschiedene Sachen... Ja, das ist gut, was wir gerade gemacht haben. Präzision ist ein bisschen besser als Zerstörungskraft, würde ich mal sagen. Ach, wir dürfen jetzt entscheiden, wo er hinfliegt. Oh. Alles klar, wir müssen uns anscheinend in so eine bestimmte Range. Ja, dann, let's go. Uuuuh. Okay. You're good. Now... Let's spice things up a bit. Bring it on. Was entspannter? Zwei Stück? Okay. Let's go. Oho. Okay, wir sollen also wirklich die Zerstörungskraft leider auch trainieren, wie mir erscheint. Wie mir erscheint. Sehr gut, dann... Hmm. Hmm. Let's try this. I want you to focus on these ugly mushrooms and blow them apart. Dude, it's toast. I'm waiting. I'm waiting. Or maybe you... What the... That was some next-level shit, Daniel. Thanks. I've been training on my own sometimes. I know I haven't been around a lot lately. You didn't tell anyone, did you? No way. Why would I? Not even Finn? No. Jeez. You don't even trust me. Whatever. You better chill the fuck out, Daniel. I mean it. Why are you making a drama out of everything I say? Am I a bad big brother? Because I hang out with other people? You're always with them. And with Cassidy, too. Don't be so jealous. She's cool. She's weird. Lilo was way better. You don't know her. I mean... Never mind. That's it. Enough. You're being a brat. Can't say anything without you having a shit fit. We're family. We still have a long way to go. And we have to go together. Right? I know it sucks. But you have to grow up now. Fuck. Daniel, stop it. Stop it, Daniel. No! I'm not a kid anymore. I'm not a kid anymore. I got serious munchies. Any chips left? Dude, you scarfed the whole fucking bag. Have another hit. Yeah, yeah. I packed a fat bone. You're getting tired, babe. You're shaming me. Very long, death to Lake Ducks. Whoa. You see that shit? It's a fucking UFO. I'm serious, man. Look. They're finally coming to take you back. Whew. If were they... It's giving... And I'm ready. I'm ready. Tripped on a few words, but... Y'all are baked, so... I'm good. Good job, sis. So beautiful. Damn. Why you ain't rich and famous? I mean, you can hook us up. I love your voice. Meow. Thanks, everyone. I take ass, cash, or grass. Hint, hint. John, take a puff and pass it to your friend. Is that a mark here? Sure. I'll take a hit. Daniel, no fucking way. How come you can, but I can't? I guess I said so. That is all for us. We must sleep. Ah. There go the party animals. What is it? Like, ten o'clock? No worry, Finn. We'll party like rock stars tomorrow for our last night. Come on, one more round. Sleep tight. Jeez. I swear every time you play that song, Cass, I see my poor black flag. Oh, man. I'm sorry. Who's black flag? It was my dog back in Colorado until last year. Yeah. Something like that. A year ago we were hopping a train, just me, Finn and Cass, and black flag. We got caught stealing some shit in some random town. Motherfuckers called the cops on us. Had to run for it. We saw that train from the fall and we just straight at it. Cops right behind us. We barely made it. But nobody's able to get black flag. Jesus. Yeah. I see him chasing after the train. Yapping at me. But I left him there. That's it. End of story. I hope the cops picked him up. Got him a better home. I think about that damn dog every day. Here's to black flag. I must say, the Entscheidung war jetzt echt sehr, sehr unüberlegt und es nervt mich. Was? Oh. Sorry about your pup, Hannah. Fuck it. Gott sei Dank, kann ich noch irgendwas. Ich habe einfach irgendwas gedrückt. Damit wir irgendwas sagen. Das kann man während dem Zeichen ja nicht. Das war wieder eine richtig schöne Zeichnung. Are you serious? Why the fuck not? We all need to say our peace once in a while. Who's up? Penny? Cool. Let's stop the violins. Check this out. Say hello to my little friend. Jinx. Met him dumpster diving in New Mexico. Was ist da noch? It was cool. Ah. We had issues. Ich muss sagen, die Bon jetzt nicht, weil das andere war schon, ich sag mal, schlimm genug, aber... Ja. Wir können, denke ich mal, auch einfach hier sitzen. Ach, cool. Ich habe mir diese Koffe. Er sagte, er hat uns niemals gefordert. Ja. Ich werde jetzt mal nochmal werfen. Ah, oh mein Gott. Leute, Moment mal. Hier, Flasche. Kann tatsächlich das sein. Den gar nicht den zweiten Zappen auch noch werfen. Oh, verdammt. Sorry. Habe ich jetzt nicht gesehen. Ich bin gerade super unsicher, ob das so richtig ist. Oh, oh. Ich habe ihn zurück, die信, die er hat mir gegeben hat. Oh, richtig. Oh, oh. Hören einfach zu mittlerweile, okay? Ich weiß das Gefühl. Eine weitere Geschichte. Mega. Wir können noch weiter machen, aber mache ich jetzt nicht. Es ist nicht nur eine schlechte Erinnerung, aber es ist alles um meine Freunde. Ich fühle mich, dass ich alle, wie Noah und Lila aus Seattle bin. Und da ist unser Daud, Mushroom, die von einem Puma war. So wir haben ihn zu holen. Dann habe ich Riss verloren. Ich weiß, dass er nicht mein Freund mehr ist, weil ich ihn lief. Aber mehr als alles, ich miss mein Freund. Mein Freund. Mein Vater. Jesus, little man. Das ist schwer. Ich bin so sorry, Daniel. Ich habe gesagt, ich hätte gewinnen. Ich bin so schwer. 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 Die juvenile. Undeschne. Das ist dein großer Plan, Profit. Das nur was wir brauchen, ist ein bisschen Geld along der Weg. Und dann... BOOM! Jesus fucking Christ. Das ist dein Green? Beach House und Coconuts? Oh, äh, zu BORING für dich? Das klingt wie meine FOLKS-Retirement-Plan in Florida. Ich brauche nichts anderes... ... als was wir bereits haben. Natürlich, wir arbeiten unsere Arten jetzt, aber... ... wir können es, wenn wir wollen. Ich werde nicht aufpassen. Nein. Das ist wie es beginnt. Wenn du mit deinem eigenen Sachen hast... ... was du zu retten. Property. Land. Family. Was denkst du jetzt? Um... Kokonuts Cocktails? Well, agree to disagree, fucker. Man, I'm too high for your shit. It's time to crash. And Penny goes down. Peace out, brother. Night-night. Looks like we still have some booze left. Who's in? Oh, twist my arm. A teeny tiny drink. And we need to talk about Sean's hippie hair. Boy needs a real haircut. Oh hell, yes he does. Haha. Now it's your turn to get a trim. Karma. I'll call it a day too. Night everyone. Hey. I'm wiped out. Are you ready for bed yet? Hm, endlich. Endlich ist es soweit. Wir auch mal wieder was machen gehen müssen. Haare schneiden lassen, mit Daniel schlafen gehen. Und er war vorher schon ein bisschen pisst auf uns und an sich bröcke jetzt grad so ein bisschen. Deswegen, ich werde euch wie immer den neuen Haircut zeigen. Und ich hab das Gefühl, da wird nicht so was Gutes rauskommen. Deswegen gehen wir lieber mal und schützen meine Haare und unsere Beziehung. I'm ready to crash too. Let's go. What? No. You're gonna miss our makeover skills. I'll fall asleep. And then you'll turn my ear off. Oh, get out of here. Goodnight Finn. Night night. See you in the morning. You didn't have to come with me. You know. I know. Hey. Can we talk about what happened on the lake? Yeah. Ich auch. Ich auch. Ich bin einfach so upset. Es war die erste Mal. Are you losing control over your power? No way. Ich meine, es ist einfach anders. Ich kann es fühlen. Es ist in mir alive. Es ist stark. Ich bin einfach. Ich bin einfach. Ich bin einfach normal. Ich bin einfach so angere all the time. Hey. Ich bin sorry about your bad memory. Thanks. Don't worry. You'll make new memories. New friends. Starting now. You and Finn are best buddies. And you like Hannah, right? Yeah. That's true. I just miss them all. Noah. Lila. Mushroom. Even grandma and grandpa. I'm just so tired of all this crap. I feel the same way, dude. It's okay. Just... Don't feed the beast, you know? Yeah. Yeah. You know... I still like it. But... It's kinda tight on me now. Yeah. You're too big for it. I am? But... I would like to hear about the Wolf brothers. If that's okay. Just... Don't tell the others. Okay? Promise. Alright. Get comfy. Where were we? Where were we? Oh. Yeah. The Wolf brothers... Joined a pack of... Hounds. That... Roamed all over. Finally... The brothers had found new friends. But the little Wolf... Wasn't so sure about the new pack. He didn't want his brother... To run away with them. And so the little Wolf... Would howl... And prowl... Not knowing what was going on. But he didn't know... That nothing... Could ever separate the Wolf brothers from each other. Ever. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Finn is here. Finn is here. I'll walk you little man. Sleep tight Daniel. Sweet dreams sweetie. Now... You belong to us. Diaz. So... Let's do something about that shaggy hair. Yeah... Let's not. I... Like my shag. Sean... Maybe you haven't noticed... But... We have standards here. Fine. Whatever. Cut me up. Attaboy. That's what I like to hear. I don't want to end up with a mullet. Or worse. Tell that to your stylist. Don't look at me boy. I only cut weed. Um... That means... Why hello laddie! Welcome to... McNam Hero Salon. Check please. Yeah? Uh... Step right off... Uh... Hey! No stress. You're talking to a pro. Just relax. And enjoy the buzz. Alright. Now... Let's see... Hey! Hands off now. Whoa, whoa, whoa! Down Finn! Hey! How you doing? Stop! I said don't worry. Cassidy. Stop fooling around. Ha ha ha. Staying fucking straight. Nice. Looking good, Slick. Seriously. Aye! We don't fuck around. McNam Hero Salon. Mmm... Bit more here. Yes, that's going. Almost done. Voila! What's the verdict? Hot. Nice. Okay. Can I see now? Damn. Is that me? So... Different. It's... Cool. I like it. Thanks, Finn. My pleasure. Really. Careful, Sean. People are gonna think you're... One of... Us. Don't think so, Cass. Looks don't mean nothing. Lucky for you. Here. You deserve it. I don't know. I'm already kinda trashed. Plus, I might be hosting tonight. Uh... Finn? I don't know. Maybe. Well... Just in case. Can y'all let me get some rest tonight? Sean... Won't be able to sleep either. Nah. I... Sleep like a lot. So... How come you two don't... Um... Share a tent? What? What? What's so funny? You? That look on your face? Hilarious. Yeah. Uh... Hands and I aren't together. Sweetheart. We're just fuck buddies. Oh. Oh. We're pretty open here. Right. Duh. Fuck who you wanna fuck. The end. Or don't. Nobody has to do anything if they're not into it. Yeah. We're not into the whole... Fuck. Bigged up system. We make our own rules. You feel us, Sean? Or do we sound like depraved punks to you? No. I... I totally hear you. I... Never thought about all this. Until I met this crazy cool guy on the road. People should do what they want. Long as they don't bother anybody. That's it, laddie. Now you know why we're out here. We can... Be our true selves. Nobody's telling me whose dick to suck. That's... Fuckin' freedom. Right. Does it... Mean you're into guys and all? Uh... That depends on the position. But... Yeah. Sure. Take a number, Sean. So... What about you? Some boys are cute. Others are gross. I... I don't know. I've never actually done anything, so... Ooh. What's your type? Geez. Give him a break, master player. I'm jokin'. He knows I'm cute. Okay, lovebirds. That's it for me. A lot of work tomorrow. Plus, it's payday. Fuck. I could talk all night. But yeah. Don't want Daniel to start whining. Gracias por todo. See ya, my dudes. You gonna swing by, Finn? Nah, sweetie. No energy. No big deal. Get some rest. Buenas noches, Sean. Lovin' on the hair. Meow. Yup. F BENHOW Now. Vielen Dank.